السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا في هذا الفيديو إن شاء الله نحاول ندير لكم تصحيح نموذج آخر بالنسبة للفرد الثاني. بالنسبة للإعداد الثانية إعدادي دولي، هذا هو النموذج رقم 2. بالنسبة للنموذج الأول اللي ما شافوش حيلقى أسفل الفيديو، يعني تصحيح ديال واحد الامتحان آخر ديال الفرد الثاني. بالنسبة للموضوع ديال الامتحان غتلقى أسفل الفيديو إلا بغيتي تيليشارجي وتامبريمي وتعاود تخرجو وتقرا الأجوبة ديالك. إذا نبداو على بركة الله. بالنسبة للإكزارسيس نيميرو 1 غيبون باغ فري أو فو. دونك حنا غنديرو فقط كروة هنا وكروة هنا. Quand la combustion est incomplète, la couleur de la flamme est jaune. دونك لا كومبيسيون انكومبليت، اذا كيكون عندنا فلام جون، اذا راها صحيحه. لا كان كومبليت كيكون لا كولور كيكون بلو. دونك هنا نديرو هنايا فغي. On identifie la présence du dioxyde de carbone par l'eau de champ. إذا كنحاولوا نتعرفوا على تواجد ديال ديوكسيد دو كربون par l'eau de champ. إذا بطبيعة الحال الجملة راها فغي، دونك راها هاد الجملة راها فغي. Donc, ندوزو الأخرى. Vaporisation de l'eau est une transformation chimique. Vaporisation de l'eau يعني vaporisation c'est le passage de l'état liquide à l'état gazeux. Donc هنا ما عندناش transformation chimique, donc ما عندناش apparition et disparition. هنا la matière ne change pas, donc mais l'état qui change. Donc هذه راها faux. ندوزو الأخرى. Combustion de fer est une transformation physique. احتراق الحديد c'est une transformation physique. Donc la combustion, lorsqu'on fait la combustion de fer dans le dioxygène, dans l'oxyde de fer magnétique. Donc on a une apparition d'un nouveau corps. Donc هنا في هذه الحالة نقولوا راه est une transformation chimique ماشي physique. Donc هذه راها fausse. La question 2. Complétez les phrases ci-dessous par les mots convenables à la liste suivante. إذا هنا تحاول تكمل بالكلمات، هادو هما الجمل الفراغات اللي عندك هنا وتحاول تكملهم. عطيتك برودوي، كربون، شيميك، مونوكسيد دو كربون، ديوكسيد دو كربون، ديوكسيجين، رياكتيف، نيكوتين. Donc عندنا donc on commence par la première phrase. Une réaction chimique est une transformation. Réaction تفاعل كيميائي est une transformation au cours de laquelle des corps sont disparus, appelés, et des corps sont formés, appelés. Donc هنا في هذه الحالة est une transformation. Donc transformation تكون transformation chimique. Donc هنا نديرو chimique au cours de laquelle des corps sont disparus. إذا شكون اللي كيختفوا لينا؟ شكون هم اللي كيكونوا كونسومي اللي كيختفيو؟ دونك كيتسموا لي réactifs. Et d'autres corps donc sont formés. Donc on a du nouveau corps donc اللي كيتكونوا لينا هما كيتسموا بلي produits. Donc هنا لي produits. Le bilan de la combustion de carbone dans le dioxygène, le bilan latéral de la combustion de carbone dans le dioxygène. Donc بالنسبة le bilan latéral ديما كنديرو le combustible plus le carburant dans le produit. Donc le combustible هو le carbone, le carburant هو le dioxygène. وكنعرفوا la combustion du dioxyde de carbone, il se forme le dioxyde de carbone. Donc الذي يعكر ماء الجير qui trouve l'eau de chaud. Parmi les produits de la combustion de cigarettes من بين النواتج ديال la combustion احتراق السيجارة. Donc là qui rend les fumeurs dépendants et les poumons noirs. إذا هو كيحاول كتولي دوك المدخنين كيولوا مدمنين عليه الى بومون. دونك هنا شكون اللي غتكون باقا لي هنايا؟ دونك غندير هنايا لا نيكوتين. دونك غندير هنا لا نيكوتين حتى هو كيولي دوك الرئتين كيولوا اللون ديالهم اسود. لو est un gaz toxique incolore et inodore qui cause l'asphyxie. شكون هو الغاز اللي كيكون سام لا لون له لا رائحة له qui cause l'asphyxie يعني كيدي الى الاختناق ليطوفمون. دونك شكون غيكون هو لو مونوكسيد دو كربون في نهاية دونك لو مونوكسيد دو كربون. Donc la question 3, donc relie par 10 flèches. Donc on dira 10 flèches. Donc complète combustion complète flamme jaune. إذا هذه ماشي صحيحة. Vérole
ouverte. Donc lorsque la vérole est ouverte, la combustion كتكون complète. Donc هذه راها صحيحة. Vérole fermée ما يمكنش تكون مسدود. Donc هنا خصو يكون محلول. Flamme bleue lors de la combustion complète. Donc on observe une flamme bleue. Donc نشوف واحد اللهب لونه أزرق. Combustion incomplète. في الحالة ملي كيكون عندي combustion incomplète كيكون عندي flamme jaune وكيكون la vérole كيكون fermée. L'exercice numéro 2, lorsqu'on brûle 44 grammes de propane, يمكن نحرقوا 44 grammes de propane, dans le dioxygène, il se forme, يتكون 132 grammes de dioxyde de carbone et 72 d'eau. إذا كيتكون لي 132 غرام ديال ثاني أكسيد الكربون et 72 ديال l'eau. Donc, quel est le combustible? Le carburant. Lorsqu'on brûle le propane dans le dioxygène. Donc, la substance qui brûle, c'est le propane. Donc, c'est le combustible. Le carburant, c'est la substance qui permet la combustion. C'est le dioxygène. Toujours le carburant, c'est le dioxygène. La combustion de propane est-il une réaction chimique? Ou bien on dit est une transformation chimique? Justifie ta réponse. Oui, est une réaction chimique car au cours de laquelle donc on a des corps, par exemple le propane et le dioxygène disparaissent et on a de nouveaux corps qui apparaissent comme le dioxyde de carbone et l'eau. Donc la combustion de propane est une réaction chimique car lors de cette combustion le propane et le dioxygène disparaissent et de nouveaux corps qui sont appareils donc qui بحال l'eau et le carbone. Quels sont les réactifs? Les réactifs, puisque la combustion de carbone est une réaction chimique, donc le combustible, le carburant, ce sont des réactifs. La combustion est une réaction chimique. Donc le réactif, le propane et le dioxygène. Quels sont les produits de cette combustion ou bien de cette réaction? Donc il se forme le dioxyde de carbone et l'eau. Donc le produit sont le dioxyde de carbone et l'eau. Donc la cinquième question, écrire le bilan latéral de cette combustion. Le bilan latéral, donc la combustion ou bien la réaction, le propane plus le dioxygène donne dioxyde de carbone plus eau. Écrire l'équation bilan de cette réaction chimique. Pour écrire une équation chimique, toujours on écrit les formules des réactifs à gauche à gauche et les formules des produits à droite. Puis on applique la loi de conservation d'atomes en genre et en nombre. Donc نبداو اول حاجه نكتبوا لي فورميل. donc le propane C3H8 راه عندك في المعطيات هي المعطيات. اذا عندي في المعطيات هي كاينه هنا في المعطيات ها ما عندك هنايا معطياك هنايا حيت انت ما كتعرفهاش. دونك هنا غنكتبوا la formule ديال لو بروبان كتعرف ديال لو بيتان. دونك هنا C3H8 ديوكسيجين راه كتعرفها ما يمكنش تكتبوها عليك. دونك O2 دون ديوكسيد دو كربون كتعرف لا فورمول شيميك CO2 بليس H2O. دونك هادي حتى هي خصك تكون عارفها. دونك هنا انا درنا المرحله الاولى بوي اون ابليك لا لوا دو كونسيرفاسيون داتوم اون جون اي اون نومبر. دونك هنا نشوفوا ديما نبداو مثلا بالكربون الهيدروجين. مثلا الهيدروجين عندي هنايا 8 1 في 8 1 fois 8 ça nous donne 8 وهنا شحال عندي 1 fois 2 دونك 1 fois 2 2 دونك باش تكون عندي 8 خصني ندير هنا 4 دونك غتولي 4 fois 2 باش تعطيني هنا 8. ندوزو دابا لو كربون عندي 1 fois 3 3 دونك هنا عندي 1 fois 1 1 دونك quel est le nombre qu'on va multiplier par 1 pour avoir 3 donc on va mettre ici 3 le coefficient stéréométrique 3. donc ندوزو دابا l'oxygène donc عندي هنايا 1 fois 2 donc 1 fois 2 est égal 2 donc غتعطيني 2 هنايا. هنا شحال عندي 3 fois 2 plus 4 fois 1 4 fois 1 كاين هنا 4 fois 1 donc là حسبنا 3 fois 2 ça fait 6 plus 4 4 fois 1 il y a 4 6 donc تعطيني ça nous donne 10 donc عطاتنا 10. donc quel est le nombre qu'on va multiplier par 2 pour avoir 10 donc غنديرو هنايا 5. راه فايتي درت واحد الفيديو فيه les équations chimiques. 7 donner la définition de la
de la conservation des masses, de conservation des masses, هنا deux masses. واخا نبداو بالنسبه ل 7. كنعرفوا la définition. Donc يعني la masse des réactifs est égale à la masse des produits. يعني la somme des masses des produits est égale à la somme des masses des réactifs, ou bien l'inverse. La somme des masses des réactifs est égale à la somme des masses des produits. كتلة مجموع كتل les réactifs كتساوي مجموع كتل هاد les produits. Calculer la masse de dioxygène MO2. Donc pour calculer la masse de dioxygène, on va appliquer la loi de conservation d'atomes. On va appliquer la loi de conservation de masse. Donc on a deux masses. Donc d'après la loi de conservation de masse, on dit plus la somme. La somme donc la masse ديال C3H8 plus la masse ديال O2 اش تعطيني لا ماس ديال CO2 بليس لا ماس ديال H2O. انا بغيت لا ماس ديال O2 هي اللي كنقلب عليها. بالنسبه للكتل ديال هادو راه كاينين عندك في المعطيات. اذا ها هما فين هما عندك في المعطيات 44 ديال C3H8 132 ديال CO2 وعندنا 72 ديال لو. دونك غنكملو دابا MO2 شغتعطيني هي لا ماس ديال CO2. دونك MO2 كتساوي لا ماس ديال CO2 هي 132 زائد لا ماس ديال H2O هي 72. راه في المعطيات الا دوزنا هادينا تولي ناقص لا ماس ديالك عطاتينا 4 ناقص 34. شوف المعطيات دير الآلة الحاسبة ديالك غتحسبها تلقاها 160 هادي لا ماس دو ديوكسيجين. L'exercice numéro 3 الأخير pour préparer son dîner. Donc هنايا Amine placer une casserole sur la flamme de couleur jaune. إذا هنا بغا يحضر واحد مثلا الفطور ديالو، من بعد حط واحد المقلة ولا شي حاجة بحال هكا. دونك هنا لاحظ بأن لا كولور صفر. دين كويزيني أليمونتي باغ دو غاز بيتان. دونك حتى لا بوتاي ديال الغاز راها فيها لو بيتان. دونك لو كاسرول نوارسي يعني ولات اسود تري فيت. اذا ولات اللون ديالها اسود غير تحالت. لا بروميير كيسيون كي لو برودوي فورمي ريسبونسابل دو دي بو نوار سير لو كاسرول. شنو هو لو برودوي اللي كيتكون عليه اللي كيدي بو نوار؟ حنا كنعرفوا دي بو نوار يكونستيتي اسونسيالمون دو كربون. دونك كربون سي. La combustion de butane est-il complète ou incomplète? J'ai suivi votre réponse. بطبيعة الحال من شلنا حنا لا فلام جون او بيان عندنا لو كاسرول نوارسي. دونك هنا راه عندنا لا combustion incomplète. Donc la combustion de butane est incomplète car on observe flamme de couleur jaune. Troisième question, l'équation bilan de la combustion complète de la combustion complète de butane s'écrit comme suit. Donc انا عطيتك l'équation هي هذيك وقلت لك déterminer x ها x و déterminer y en appliquant la loi de conservation d'atomes. Donc غنطبقوا حنا la loi de conservation d'atomes. donc هنا نديرو هنايا donc هنايا la conservation d'atomes. اذا شنو غنديرو هنايا؟ غنديرو نحاولوا نطبقوا. دونك عندنا لا كونسيرفاسيون داتوم. هنا عندنا سي عندنا اش او سي او اش. دونك اون لا كونسيرفاسيون داتوم اون جون. دونك بور ديتيرميني اكس دونك غنبداو اكس عندها علاقه ب اش. دونك شنو غندير؟ تو سامبلومون بور لاتوم ديدروجين دونك اون فا فير 2 فوا اكس. دونك تعطيني فين هو الهيدروجين؟ هو هذا 10 فوا 2 10 فوا 2. دونك عطاتيني 10 فوا 2. دونك 2 فوا اكس راه هي 2 اكس تساوي 10 فوا 2 راه هي 20. دونك هذه ايكواسيون يعني معادله من الدرجه الاولى. غندير اكس تساوي 20 على 2. دونك تعطيني اكس 20 سور 2 و 20 سور 2 راه هي 10. دونك من بعد انا عرفت دابا اكس راه هي 10. ندوزو للاخرى. Pour l'atome d'oxygène O, نفس الطريقة Y fois 2 يعني 2Y est égal. donc هنا 2Y est égal. donc هنا فينا هو عندي l'oxygène كاين عندي هنا وكاين عندي. donc on va faire 10 fois 1 plus 8 fois 2.
8 فوا 2 دونك شحال تعطيني 2 زيكراك ايتيغال 10 في 1 راهي 10، 8 في 2 راهي دونك غنحسبوها 10 بليس 16 دونك 2 زيكراك غتساوي 10 بليس 16 راهي 26 دونك غنديرو حنايا نفس الطريقة إيكغيك ايتيغال 26 سور 2 إذا إيكغيك ايتيغال 26 سور 2 وغتعطيك هنايا 13 وممكن تعوض تكتب ليكواسيون. انا نكتبهم هنا بالنسبة ل 10 دابا البلاصة عندي دابا 10 اكس عندي بلاصه 10 و y عندي بلاصه 13. اذا هذا هو ليكزامان. اذا كنتمنى تكونوا استفدتوا. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.